aga igastahes mind võttis mingi mees aastat vastu. Siis ma ütlesin, et mul on raega kus seda, kuna ma olin täis ja olin joonud. Ja siis nagu ma olin minu arust seal vastuvõtu ruumis vaata ja seal on mingi ala 20 inimest. Yeah. Peale minu suvalised inimesed plus arstid. Yeah. Ja siis lambist, mul tõmmati püksid maha. Lambist. Keegi võttis mu noksi pihku, võttis selle fucking, mis see pudel on, lükkas noksi sinna pudelisse ja ütles pissi. Siis mul oli nagu, et kuuled vaata, hästi palju inimesi on, siis mul on nagu, et ma ei saa pissi. Sa ei suutunud kustada. Liiga palju inimesi on. Ja siis see mees arst silitas mu peenist, ütles, et kõik on okei. Ei ole, ei ole. Sa jääd sitta. Oli, ei ma ei aja sitta, ausalt. Mees arst silitas mu peenist, ütles, kõik on okei, pissi. Ei ole, sa jääd sitta. Ei ma ei aja sitta. Selles mõttes välja. Käsi südamel. Kas arvad, et see oli okei või see oli natukene gei? See oli natuke gei. Aga ma mäletan seda momenti nii hästi. Sellepärast...